Үтүө күннэммин аатым Анай Кустурова, 5 саастаахпын, Баайаҕа орто оскуолатын бэлэмнэнии бөлөх иитиллээччитэбин. Повар диэн араас минньигэс аһы астыыр киһини ааттыыллар. Повар ыраас, түргэн туттунуулаах буолуохтаах. Мясной сиэх, холодный сиэх, горячий сиэх, кондитерский сиэх, мармен ити барыта тэҥинэн үлэлээтэхтэринэ бүлүүдэлэр толору буолан таххаллар. Үлэлиир сирэ ыраас, ып-ыраас, бэйэтэ ыраас буолуохтаах. Иҥэмтэлээх, сөпкө астаммыта улахан киһи үлэлииригэр, кыраҕа доруобайдык сайдарыгар олус суолталаах болҕомтоҕо иһин махтал.